some more. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali bersama saya Darky Milyas di kandang Kelana. Oke, selamat jumpa para sobat penghobi yang selalu memantau channelnya Kandang Kelana. Terima kasih sudah memberikan apresiasi untuk like atau komen atau mensubscribe. Yang belum mensubscribe silahkan di subscribe dulu channel Kandang Kelana. Akan memberikan sebuah tip-tip atau langsung membuat cara membuat obat ya. Seperti kali ini saya akan memberikan sebuah pengobatan untuk ayam ngorok ya, atau flu. Walaupun memang obat ngorok itu banyak dan berbagai macam caranya, tidak semua obat ngorok itu bisa cocok atau sembuh pada ayam kita sekaligus ya. Karena saya pun sudah mempraktekkan dan mencoba obat-obat ngorok seperti yang dijual di toko pakan ayam, dan hasilnya tidak memuaskan ya. Oke, langsung saja saya akan memberikan caranya atau apa saja yang kita butuhkan. Dalam kesempatan kali ini saya tidak akan memberikan videonya karena memang kebetulan bahannya sudah habis, stok bahan jamu-jamu saya. Tapi saya akan memberikan sebuah namanya aja. Seperti yang kita butuhkan adalah temu ireng atau koneng joho, atau disebut koneng putih ya. Kalau nggak ada juga nggak apa-apa, tapi kalau bisa ada ya. Temulawak tadi itu ya, temu ireng, temulawak ya. Oke. Terus lada ya, lada bubuk. Kita jangan pakai ladaku ya, kita pakai lada yang biasa buat bumbu, kita bubuk halus. Kita cukup memakai 2 bungkus ya, itu 1000-an ya. Terus sama kencur jahe. Oke. Semua bumbu kita parut dan kita campurkan. Oh ya, ada satu lagi yang ketinggalan ya. Kita membutuhkan aida ya, aida atau cabai bubuk yang harganya 1000-an. Kita pakai setengahnya ya. Jadi yang kita butuhkan adalah temu ireng, kencur sedikit, sama temulawak, lada, terus sama aida ya, ada 5 ya. Semua kita parut bahan yang seperti koneng itu. Yang lain kita tumbuk seperti lada, tumbuk, kita aduk, dan kita tidak dicampur apa-apa lagi ya. Langsung kita gulung-gulung, kasih ke obat ke ayam yang ngorok ya. Dan itu kita buatnya nggak usah banyak-banyak karena itu kan bisa basi ya. Untuk 2-3 hari mungkin bisa ya.
Nah, oke, segitulah tips dari saya obat ngorok. Dan untuk obat ngorok yang mungkin yang ingin langsung, kalau obat itu tidak bisa, saya ada lagi obat ngorok kalau misalkan ngoroknya itu atau memang kita bahannya susah ya. Kita cari daun pepaya yang muda, kita bejak-bejak sebesar ini ya, kita kasih micin atau sasa ya, penyedap rasa sedikit, kita wol-wol, langsung dilelapkan. Itu pun bisa mengobati ayam flu ya yang hidungnya berair. Oke, mudah-mudahan tips saya bermanfaat buat para sobat penghobi. Eh, Mohon maaf apabila ada salah kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali.